Temeimbatem, tebutem ajak den tepela Father's Day salem lemsateper. Küm aika tejaklen atalokba otsü ka ajanga ni tayongzükba ka agütsüner. Ken mapang ka, küm 30 tain jabaso kati, kinungtsü o mokoki, tebu old age home ka nung totsütsü asoshi anir ao. Kechiaser kinungtsüi, kinungpo tebu la father-in-law, par kibong den külemi alitsübaji, kanga dang meimprunga, kurtsa bilem. Kodang tebu tena old age home compound atong, gari ola angashia, kübubur tambur ka kimai alua, tena den ajurutepa jembi. Tambusangji orphanage aser old age home kibur liasü. Asenok aikati meteta lir, old age home ta asübaji, taintem alidak ki, aser orphanage ta kodang südir, lajartem alidak. Anungji, taintem shirnok old age home nung alir, parnok lajartem den jenjang kasa küma adoker. Old age home nungji jabasoi tebu indang ipden renemtsüdang, window nungi tebu o old age home kibur tena aki nungi metetba alimai otsü atonga angu. Anungji jabasoi tambusang dang, nai kübu meteta lir na ta asüngdang nung, haido, pa küm 30 tejaklen, ozü orphanage nungi kanga dang konra saker shiranga aliba ken tanur ka anir ao. Tanurji health condition kangasa majung asüba ajanga, shingaia adopt asütsü memulungi liasü. Saka pai tsürabur maliba ken tanurji, par kidangi anir or, mesütsü, anebalutsü ka dang asüngdang. Pai, ni ka taküm bendanga agüja, lajar ya, küm 25 ajung tashi nungbo, educated, aser takar kümdaktsütsü, jenjang tajung tongtetdaktsütsü ta shir, babyji anir ao. Aser iba lajarji na ta, jabaso dak temeyong tolokja shi. Ibaji angashia, jabaso ali nung apudaker, tebu dang ka dang taitokang, ka dang taitokang ta ajip. Anungji tebui, temeim agi ni na ozü kidangi ani arua, timtem jenti ajurua mesütet. Saka tanü ni na jenjang tajung nung tongtetdaktsür, na anisüngzüka alidang, na kinungtsü mechi nung, nai ni ozü kidang nungi aritoker. Anungji, ni na nem rizüngtsüba senmang ajak iba orphanage aser old age ministry nem agütsür, ta shir, tebu teti asoshi jabaso nungi pela ao. Temeimbatem, iba otsü angashidang, na ya shisadangdar ma? Chirnur tajung alirji par tsüraburbo, anisüngzüka pela lir ta, kibok aser imdong nung jembitepba, na ya angashidar ma? Tsürabur meima anebaluba chirnurtem rongnung, na ka asü. Mesüra pela anisüngzüka aliba tsüraburtem rongnung, na tsürabur lir na? Meimchir arishi kanga dang tatsü ta li nung, asen tsüraburtem arishi talangba len ogo. Anungji anebalua ni, temelabo masü ako, saka tangar masü asen tsürabur atu. Ken mapang kabo, na kin asüdang, na tanur asüdang, kasa khuret na tsürabur ni benago ni. Asen tsüraburi, ya ozü jabaso, ya ozü jala ta, kanga meim nung, pela shisa, timtem jenti arema asenok anebalugo ni. Anungji tsürabur anebalutsübaji, kur ka ama masü, saka maongka ama bilemtsütago. Lanurtem, na dang tazünger süra, meranga zünga mano, majim majimtsü nungi pela lia mano, azü mesü nem tokokdaktsü mano, Rom yimtiba kenü agi meyanglu ta shiba ama, nisung ka taküm jenjang yanglutsübaji, mapang agia meranga inyaktsülago. Kenü anogobo ni ajanga ka tsürabur anisüngdaktsütsü, peladaktsütsü ta nokjidong yur shisa ka liang ni. Na jenjang tajung tongtepba aser na taküm melenshibaji, na tsürabur asoshi, Mother's Day gift, Father's Day gift, tulutiba aser tajungtiba asütsü. Nai tanü Father's Day anogo nung, nübo dang Happy Father's Day ta shiaka, na junga melira, nübo pelati ma? Abijemtsü shin 10 tekong 1 nung, shisa takar chir kati tebu peladaktsür ta shiba ama, shisa takar chirji na asü. Obala nungertem, Yoshua 24 tekong 15 nung, ni aser ozü kibongibo, onoki Kibubaji tenzüktsü ta kibong nung tebu tikati ashiba ama, nai anir ner kibong Tsüngrem akümtsübua lidar ma? Nai shisadangang. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Amen.